mayambu ikuknona khurumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak Manipuri horror story ama muk puduna lakchari horror story asigi maming laman khumba wari asi hingliba amadi sikhaba kanagumbi amataga mari rejati aibana wakana sagacharaga tabiriba singi ngahak pathanabagidamagta semjaba warini hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story laman khumba matam madu yening thani haipal lepal uwa kayana maning tamna chongkhalakpa matamni poirei nganba yamna kanna Manipur da singer ama oina phawrki mahak asi yamna kanna honajaraklaga masigi phibamsi chawjarakpani man ahanba phawdringaida isai kaya stage ta sai adubu matamadudadi mayamna mabu khangbidabanina mayamna mabu hek ubaga stage ta tholokpa matamda changkhro jengningte haiba kholauna pik thalibani adubu ngasigi mana phawdaba matam sidadi kanasu sek phawba hairakidrei nongdamba Manipur dagi phawba hendoktuna mage maming sega kaina chakhi amadi mabu kanasu khangdaba leiramdi ahal laman angang pakhang lesabi punamakna mabu yamna pamnarami hanadi mabu tholokpada mayamna lauramba singado haujikti manabu isai sakpa yaugani hairabadi mayam punamak yingnarami magi isaida thugairo haibasina khit maheli mayamna pamnaba taningba thugairo hairiba isai asi hek release tawbaga khanghaudi nongmada 100k view chatki man maru wena phawribasi thugairo hairiba isai asi release tawbadagi henna mayamna mabu khangnakribasi poirei nganba nongmage numitta ngaihak phawba masagi mathau tawba sangnamdi nungti numit khudingi mabu isai amada amuk sanganaba amada amuk sanganaba haibada ngaihak phawba thabak tawba sangrabani mana kariba college asida maga yanadaba miyoi khara lei hek thengnaba khudingi wadi ngangati mamit khana yingnaraga adum sanai noma poirei nganbaga yanadaba miyoi singaduna wa tanaki bai handa kaksin dei sai ama tawgadabadu poirei nganbusu yawi hairina masida amana amu adudi tanjam sarene ha paikhomba nangadi poirei nganbagi yanadise aikhoigadi kaimta tawngati aikhoisu nangati narubadagi nangi mateng pangbagi wani natradiba karigi khanadoino aidi poirei nganbagabu tinaningine madi housing Manipur da natana atopa state singnasu khangkhrabani as aidi poirei nganbaga khananing da bhai masi hairakpada paikhomana yamna sauna khumna ai tu sonaba nang hingido kaigino namara nangbu pu idu nang na thibung khaktamak chanabro asi haibada mamanaba amado khara sauri kaino ne bai ai nangonda khanabadu yauro haigrabo nangi wangang sangangodi ai khar yaningde nangna nama kaina palli du kaigino ba phare ai ngasi dagi ne nanga amuhana puloi kauksu korkano ngasi dagi loinarabani khango asi hairamaka mamanabado satkhi paikhomba masi tabada yam ka hena saurami asomna lauri ai mithin gai nangbu aikhui mayam ga pullaga nabuk thanjaba natro aikhui ga pundragadi nama lukhrabi henjang na piyon baduna nang thakpa ngamgadrane asi hairaga machin ga thikna chaikhi paikhombaga leminna horiba mamanaba mayam aduna su haihowi haujikti farene minai macha mabu aikhoina luna chana tawduna lukha komdagi jinkhatpiraklaga mabuk thalanbire aduga haujingna aikhoda wonsillaga chikladana masida paikhomba tapna soli phai rosan nang aduk yamna pongba nangna kari sanga lanthum lejadana phai khangani dana nambudi poirei nganba phuba lai nangona harkatabni asi haraga makhoi mamanaba mayam mana thukpa wari kaya hainaraga yu thakpasu loraga mayumda chatnakhri somdana kamdauri ngasaigi paikhomba mamanaba rosando mayumda tumba yadri wakhal kaya khali masu paikhomba se karamba mino haiba se khanglibani mana tapna soli aibu sinkhibana phadoribra aigi ni haibada kanasu leitre aina amuk chatkraba matung ima lukhrabi asina amuk kamdo hoba asi hairaga mapu mabu ningjai he nongdamba nangsu aigi tawsibu yimba ngamlibro imung sida tawribasi ima isagi ni haibada kanasu leitre
ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨꯕ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯔꯤ 마수 ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ 이마 ngasi ai imanaba khara unaroge phajana sekchina leiramu atopa mi lasu aidi sita leite krai da no ma chakhrabani khara leiraga halakani aidana khara tamkoima masagi wadu tabada mamana e kaino mi laga nangdi krai da no ma chakhi na khumdori badi asi harakpada rosanna ima ai handak imanaba khara ga nungainade adunani haini khumi masida mamana hai namanaba lai इमागी मांगदा नंगबु मियोई खरना लंबीदगी फारगा पुरगा हातुअगा लंगथुअमी आइदना तौइने इमादी कपदा ताइबंग फाउरे मसिदगी ग्यान ताबदगी आई हौगलैबसिनी वादु ताबदा रोशन तु ख्याउ सुंखिबा खंगहौदी करिबिमा असिंबगिरने इमानो जी मंगदु इ हाइबदुबो आसि हाइबदा ममाना हाइमा आइबु नंगोंदा अमुक फागी तौखिगद्रो मतांग सादना मसिदा रोशनना खरा खंजाने करिनोनी इमाना हारिसिबो अइबु तसेंगनमक पाइखोंबो होइना फारगा हतुलगा दुइजाला असुमना खल्ली मसिदा ममाना कैदौरे अमुक उंगगा लैरिबदुना खंगदे खंगदे इमाना हाइगदबदिने मतमसिददिने यिंगनबा नुवाइनदबा मी थमगनु कोइबुंगो मतमसु यामना फत्रबनिको आसी हारगा इमुंगदा संखी रोशनना अमुक हुइ इमा कैसु तौरोइदा हारगा लेहौई अदुगा वाखल अमसु मथंता खल्ली अइबु तसेंगनमक सिदोरबा जाला पाइखोंबो होइदी कैनोम तौबनिसे ममांगदसु अइ यावरगा नुपी अमा हालुबदगी मोइगी मबुंगदुना पुलिसता पाउ पीबदगी पाइखोंबना मबुंगदुसु हाटखिबनी अस अइबु सेलौबना फद्रा कानादे अइ ngasiba आ सिंगदा लेबा मामा होइदा मतम खर लेउरगे असि खल्लगा मसा सेंदोख्रि मसिदगी अयुगी साक तोक्लगा माना ममादा वाफम मसे हौदुई इमा अइ सिंगदा लेबा अइखोइ मामा होइदा मतम खरा लेउरगे नत्रबदी अइ सुम पाखलेदा मसिदा ममाना ए करिगिनोने इसाना पाखलिबो नंगना पाखलिबसी इमाना मंगी थौदोक्तो तमलुबगिरने आसी हारपदा रोशनना इमा अदुसु लेरे अइगा हंदक नुवाइनदे हारिबा इमानबदो यामना मरल मथुम लेबा पैसा नुसा पाइबा संगपंगा यामना लेबा इमुंगी मसाने मखोइना अइ थिरकलबदी अइनुबु करि तौबु ngमगनी इमा अदुननी अइ ngasi mak chakhrगे इमा मसिदा ममाना अमु हेरा इचादबु मखोइना कदौजबा ngमगनी इचागी दमक नमाना लुख्राबी ओरबसु इमा लेरिबसिदी मसिदा रोशनना अमु इमा मदु यारोइने मखोइना इबु सोदना थिरकनी खंगी मतमदुदा अइना युमसिदा सुम लेरबदी अइ अफबा अमत ओइरोइ अदुगा इमासु दशा तागदरिबनी इमा अदुना अइना युम मसिदा लेत्रबदी अइसु फरनी इमासु करिमता तौररोइ मसिदा ममाना अमु फरे फरे इचना यामना खुदोंग थिनिंगाइ ओइगदौरी हाइबनिने ngasimak नखोइ मामागे मनाक्तने नंग चत्ख्रो असुम नहारगा ममा मचा वारी कयासु सानखी रोशनना लोइसलगा ममादा खुरुमजरमलगा मागी गाड़ी अदो थौरई माना असुम थौरकपदा खलई ngasi kakchingda isai leibani poirei nganba yaugani haibani मखोइना पोरei nganba thingnarabati soidana kainomadi tholagani aduna मखोइना पोरei nganbada karimta tawdringaida ai पोरei nganbagi mafamda chatlaga पुनमक हाइरगे आसी खल्लगा माना चके तौरंबदो सत्तना सिंगर पोरei nganbagi mayumda थोरखी असमना थोरकपदा लंबीदा पाइखोंबगी ममाननबा अमना उरी ए आदगी सी रोशन नत्रो मदुदा अमना अमु भाई पाइखोंबा तु आदगी सी रोशन नत्रो आई मानिने हाय लो तंजा सिमह लगुमसी आसी हारगा मखोइ गाड़ी स्टार्ट तौरगा थोरई मासी रोशननती खंगद्रबनी अदुबु मंगोंद मखोइना मखुटका यामना थिल्लगा वारी सानबा अमदी मखोगी गाड़ी दो पाइखोंबगी ओइरमबदुदा खंगली मागी मनाक तमना सिदा गाड़ी थ्रोक्लिबसी पाइखोंबनी हाइबा रोशनना खंख्री मसिदगी रोशनगी गाड़ी दो अरोइबी स्पीडता यांगना थौरगा सिंगर पोरei nganबगी मयुम तमना थौरई
मागिदी बाइकनी अदुगा पाइखोंबो होगी गाड़ी जीपनी गाड़ी मसागा अचौबगा फन्न कन्ना थौरकपदा कनानाबु यांगनी आसिदगी पाइखोंबगी गाड़ीना असुम नक्सिल्लकबदुदा रोशन अमुक्के हेन्ना पाखतखिदुना गाड़ी अदो अमुक्का हेन्ना लेखल्लगा थौरकपदा लंबिगी इसिंग खर लैबा अदुदा सिल्लगा तुखिरमी हेमलेट उपरिना मकोक्तदी सोखिद्री अदुगा मसादी लेंग उटपा ngamद्री असुमना लैरिङै मयामसु चिनसिनरकलगा येंगी अदुगा पाइखोंबो होइनासु गाड़ी थौजल्लकलगा मखोइसु येंगी मतम अदुदा पाइखोंबो होइना खनै हाय सोद्रे अैना हाइद्रो मसिगी गाड़ी जी रोशनगी सोदना ओइरमगनेना हेमले उपजिदा मसक्तु खंद्रबसु गाड़ी सिदा जुमिसिबा येंगतु हौजिक्ति रोशनसु जुमेदना आसी खल्लगा मखोइ करिमता वा ngang मयामगी मतौ येंगदुना लै मसिगी मतुंग पाइखोंबो होइना मयाम सी अखोइगी इमानबने अखोइगी गाड़ी अचौबगा मागी गाड़ी सिगा थुना यौबा तनसि हाइबदगी कन्ना थोरकपदा इमानबसे सुमाइना थोखिबनी आसी हाइना लौरई मसिदा मयामना हौजिकानगे अंगांग सिंगसिना गाड़ी कन्ना कन्ना थौबसिना यारे यारे मयाम मथोंग चाबा अंगांग अमा तोइरमोइ हाइरगा मयाम सुचनख्रै रोशन खरदि ज्ञान तारी मान हाइगदबसु खर कन्ना गाड़ी सोखिबदगी वा ngang ngamखिदबनी असुमना तौरगा पाइखोंबगी कांगुना माबु मखोइगी गाड़ीदा हपकलगा पुरई मागी गाड़ी मचा अदुसु ममानबा अमना थौरगा लाई असुमना पाइखोंबगी कांगबुना नमथाक तौदुना मयामदगी रोशन बु पुरकलबा मतुंग गाड़ी थौना थौना रोशनगी मकोकतो उपलिबा हेमलेप अदुबु लोगथोई अदुगा रोशनना लेंगबोय ज्ञान ताबुई तौबदुदा मखोइना वहंग कया हंगबा हरई पाइखोंबना रोशन कयु नंग तौरिसे नंगबो अइना असुक कुइना पुल्लगा अदुमना नंगना तौरकनी हाइबसिदी पुंसिदा फावबा खलुदबनी हुइनाव मसा सावनबा योगलगा मपुस इ हाइबदो नंग तौरेने अदुबु नंगना ngasi अइगे मायोक्ता लाक्लबनिना नंगसु खंगिबा ngai पाइखोंबा कनानो हाइबसि अखोइना सिंगर पोइरिंग अनबपु माखन्नबा तौबसि नंगना मंगोंदा पाव पीगनी हाइबसे अइ हाना खंगी मादी लाइरी अदु कुइना पुलकलगा मरुप की थाजबसु मांगहनबा नंगदि अइना कैदौनुंगदा हिंगना थमोय ngasiba nang salone ko nama lukhabidusu nangna sikhaba matung lairam lenda amuk tharakke nabani thingajo asi hairaga paikhomba magi kangbu pulap noi masida rosan hairi paikhomba ai sukhang nang ina kera khunba senjau paiba manchi kayaga mari leinaba achauba contractor amagi masani haiba ai khangi adubu ai nanga puningdabagi nangondagi lapthokpa natti पाइखोंबा नंगना करिगिनो सिंगै पोरिंगान बबु मंगहनबा तौरिबसिबो नंगना मापु फुरगा हालगा नंगी अपेन बसे करिनो मसिदा पाइखोंबा ना हाइरि ओइ अदु ओइना मा हातकेरा तुपकेरा नंगी न थौकै लिखि कनदे रोशन नंग निंजनिंबा लाई गुरु कया सोनजरो नंगबु कनबा लापर येंसिनि मसि हारगा अमुक मयामदो नुई रोशन थमोदति अचाकप मरीना मैहौरकपगुम मागे थमोय मचेत ताना साथिगदई अदुपु मपान थोंगदी करीबु तौजबा ngamgani माना असमना हाइरि पाइखोंबा नंगना आइबु हाटकेरा ओटकेरा फुगेरा आई केसु हाइरोय अदुबु नंगना आइगी इमा लुख्राबी अदुबु उसितना वा ngangbदुदी नंगी अफबा खक ओइरोय मसिदा पाइखोंबना हाइरि रोशन नंगसी नथौना सी हंदिनेको नंगी हौजि कना लैरिबगे नमा लुख्राबीदुना नंगी नतिंग पांगबा ngamगदने कांदे रोशन फजना आइगी इखुंग पाइजरगा लांजरे हाइजो मरु ओरबदी नंगबु ओइना कनबिगनी मदुगी ओइना तैनबत नंगना तरokलबदी पुंसिगी अरुबा बिदाय हाइबदो मतांगसिदा ओइगदोइबनी मसी हाइरपदा रोशनना खाली आई लाले हाइहौदबा यादी अदुगा अइना फत्रबा नोइबु अमत लेम थारोय लोइनमक लमन खुमगनी हाइबदोदी कावगनु आसी खल्लगा रोशनना पाइखोंबा आई लानख्रे मरुप अइना मरुपु कयादा लाना खल्लुबा ngasiदगी अखोय अमु हानगी पुंसिदा हंजनरसी मरु आसी हाइबदा पाइखोंबना अमु मखा तारई रोशन नंगना हाइसिना करिगुंबा अचुंबो ओरमलबदी फै अदुगा करिगुंबा इगे मायोक्ता लैरंबा तारगदी नंगु ओइना तमथिबा मिहाता हाटकनी हाइबसे काउदबा फै मसी हाइबदा रोशन सु होय ngasiदगी ai nanga dum puladabani asi haraga makhut sugnai
ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯍꯟꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯒꯔ ꯄꯣꯔꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯐꯨꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯡꯒꯔ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯨꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯗꯕꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯐꯩ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯔꯣꯁꯟ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯔꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖꯀ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯒ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯄꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯪꯊꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯅ ꯁꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯩ ꯈꯔ ꯌꯦꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯥꯕꯛ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯧꯏ ꯃꯥꯃ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯃ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏꯅ ꯉꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯃꯥꯃ ꯅꯃꯥꯛꯄꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯧꯅꯦ ꯔꯣꯁꯟ ꯏꯃꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ
सुमाइना हायरगा कनो तौबा असुमना इया तौरगा लैबा अदुदा आमाइबा धनंजयना इहे ओंथोकपनिदा रोशन नंबु करिनो हायबदु को हायरुने नंगी अपामबदु दोंग दोंग हेता हायु हेरा नुपीगी मवोंग हेक तौरदना आसी हायरकपदा रोशन सु होइदा मामा हेक्ता हायरगे अदु मामा लानदी खनबिगनुको नमागना ngasi हायजगदोरिबा से अरायबदि नति वादु ताबदा आमाइबा धनंजयना करिगी लाना खंगदोरिबनुने इमाकना पामबदु दोंग दोंग हेक्ता हायु नंग मामा लैरिबसिदी आसी हायरकपदा रोशनना मामा अइसु अमाइबा तमजरगे हायजगीदना तौजबनिदा मामा आसी हायरकपदा आमाइबा धनंजयना तपना मुन्ने यिंगलगा हायरई करिगिनो रोशन नंगना अमाइबा उनिंगलिबदी अइखोय अमाइबगी मंत्र लैवासिंगसी यामना लुइंगहे कनाना खंगनी नंगसु अमाइबा ओरेदना खलो नंगना लैवासिंग असिबु खंगदोखरगा फत्तबा लोमदा सिजिनरकलबदी अइदि लोइरे हे रोशन हायरो नंगना अमाइबा तमनिंगलक्लिबा सिबु करी करंबा वखलदगिनोने हा हायरोने मदुदा रोशनना मामा नवा की वारिसी सांगदी यामना सांगे फत्तबा सागे वखल खनबा मसाना ngmme खनबा आई इमानबा खरा लई मखोय सिंगदो आइना पारा अमा तंबिगे तौबनी अदुगा मामा नमाक सिंगरांग अरोइबा बिदाय पिरमगदोबा खचितंग ngaibनी अदुबु लेबक फबतगी हिंगौरेदना आसी हायरकपदा आमाइबा धनंजयना कमायना तौरिबनु नै मखा तारो उने हा आसी हायदुना यामना खंगनिंगना हंगलकपा असिदा रोशनना मखा तारई माना ngarang पाइखोंबो होइगी कांगबुना माबु फारगा तौखिबा हायरखिबा मखोयना तौबा फत्तबा थबक खुदिमक हायरकपदा आमाइबा धनंजयना अदुदि नंगना पामलिबसी मखोयसी हाटपसिरा आसी हायरकपदा रोशनना मानी मामा मखोयसे सेंजौ पाइबगी मसाने आयदना यामना ngak thikali aigi ima lukhrabi sipu yamna usit ngangi asomna rosanna nungaitana paw tamlakpa sida आमाइबा धनंजयना हायरई होइदा इमाक्सिदी करिसु खलुनु होरे नुमिदांग वायरमसे लायम खोरुमगा नंगी आमाइबा तंबदो हौबा यारगनिको आसी हायरकपदा रोशन अदुकी मति हराउजी मसिदगी मामाइ चचरगे होरे लाक्चरगे आसी हायरमलगा मखोंग सोकना खोरुमजरमलगा सत्खी आमाइबा धनंजय अराइबा आमाइबा नति आमाइबा अतैना तौबा ngamdaba thabak kaya mana tौबा ngamlibani atopa layengba ngamdraba laigi oiba thoram mana laying mabu mayamna niknarami adubu haujikti ahal matam wasilakpadagi mana mayamda ai amaiba toksari haibadagi mayamna mabu kauna khidrabani rosan chakhraba matung mana solhowi oh naraibak thida ibungo rosan ga yengthinariba nakhoise amata hingdori रोशन अंगा ओरिंगैदिगा हौना मागी सक्रीदा खांगबा कनासु ngamdi निंखिबदा होंगदे करमनो मसी खन्ना मखा ताना माकी खबरदो अमुक पाखी दांग वायरमगी मतमनी रोशन मसा मऊ सेंगदोकलगा आमाइबा धनंजयगी मनाकता लाक्लै असमना आमाइबा धनंजयगी मयुम यौरगा रोशनना आमाइबा धनंजयबु कौरी मामा धनंजय नमक लाक्चरे असुमना कौबदा आमाइबा धनंजय ताबदगी मपानदा थुरई अदुगा हायरई ए इमाक लाक्लेदना आइदो मनिंदा असे हंगाम मरु खरा हुलमबनीदा ngसाइना तारबनी अदुदा हंगाम मरु हुनबा लोरगा थुरकलगे आयदना थुरकलिबसिनी फरे इमाकनाने आमाइबा तमगेदना चप जुंगना खल्लबनीना कैदौनी आइसु तंबिबा ताबनी आइना हाइजरिबा इहै कयासे आइसु पुरगा चनिंगदे अदुना हयेंग लाइखिद्रबा मतुंग नखोय मयाम अमुक आमाइबा ओरकलब मतमदा अफबा थबक कया तोरकनी थाजैदा तौसु तोरकनीदा इमाक्ति असुम नहारगा आमाइबा धनंजयना अमुक लाक्लो हाइना कौसिलगा मोइगी येनखादा माना लाइगी ओइबा पोचै कया लैरिबा मफम मदुदा रोशनबु कौसिलगा सिदा फमु हादुना फमहली अदुगा आमाइबा धनंजयना मकोक्ता फी अंगांगबा मचुगी अमा येतुना फमथरगा लाई खोइरुम्बा हौखी असुमना खोइरुम्बा लोरगा आमाइबा धनंजयना रोशन
ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯣꯟꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯝꯐꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯤꯛꯆꯟꯕꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯤꯛꯆꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯃꯥ ꯅꯃꯥꯛꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ 이붕어 가이노 낭부 누미다 ngasi다 natrabati nangbu chatpa yadrabra thabakto chalabasu nganna hanjila une haina ngalakpada rosanna iba ai layaba khoirumuni asumna hairakpada mage mamana ingangangna nangdi kaidobagi lai khoiramiba kanada khoiramibono haina hanglakpada rosanna hairi ima asigi mama dananjoida ibu amaibu ohenbiu amukta tambiu na haibadagi Mara ngasaido numidang waramda lao aduga layama khoiramaga hayengdagi tamba hausi haibadagi salubani ma asi hairakpada mamado yamna ngaksai masida mamana asumna hairi karigino nangna maiba oninglibadi bungo haina hangi masida rosanna ima mibu usitaba mibu hanthana yengba masana ngamme khanba mi mayam ama lei mokhui singado aina parama tambige tawbani ima asi haina khumi maruda mamana masagi wa adu tabada masu khangla mali karimata haramdana sakhumda sangki asumna mathangi nongambada rosan ayuk nganna wakhal yamna nungaina amaiba dananjoigi mayumda lai mana nabis na su khali aisi amaiba ma wegadabani ko khangani paikhomba mi yam usitaba nangna aigi imabu hanthana yengbado aina amaiba oiraklaba matamda khanganidana matamdu phawdi nang nungaina saningba saduna seningba setna leiko asumna khallaga wakhal nungaina asum lakpana amaiba dananjoigi mayum jawri aduga kawi mama dananjoi karinu leitabra tawribasibo ayuk sidabu kadai dabu sakhrabajano natraga hagut jala magi se tumba hugutaba soidna oiramgani ai ngaktung phammaga ma tumba ngairage asumna khallaga mangongi masi amata phammaga amaiba dananjoibu tumba haugatri haibagi wakhalda haugatpa ngairi amaiba dananjoi ayuki walking satlubadaki halakpada konthong hangduna changakpada madu ubada rosan mamadi ada laini as aidi tumba haugatri adna khaluradna asi haina mako kholi amaiba dananjoina rosan ngalida sese masigi fakse tharka phamu ai phiyam ta hongdolu khigiko asumna haram laga amaiba dananjoi yum manungda changki rosan phak thaduna khongrai chanduna phamli amaiba dananjoi phi hongdokpa loraduna tholai aduga mana phamtharaga hairi rosan ngasidi nang mama wa khara haige munna tawko asumna hairakpada rosan su hoi mama haibiyu haiduna khumi maruda amaiba dananjoina amaiba haibase yamna luba sinpham makhakni amaibana siruraba mibu numit mangani thawai haptuna hinghanba phawba yai aruba lai kayana sangbadagi sigadaroba phawba amaiba khoina kalibani aduna aikhoina matam suppada miyamgi khangadabani kaidong nungdai sagi khalloidabani amadi ngasi aikhoina hairiba mahai ase kaidong nungda lana sijin naganu koibungo asi haiduna tapna amaiba dananjoina hairakpada rosanna mama namak punama khangje aina amaiba oirba matamda miyamgi da makathokani ngamjaba khuding miyamgi seba tawjagani adubu mama
mi amana mi amabu hanthana yengba makhoi aina kaidonungda limba tharoi para amamdi soidana tambigani mama asomna rosanna hairakpada amaiba dhananjoi fare fare madudi nangi wakhalni hojik tamba horasiko haina hairaga larik ama amaiba dhananjoina puthoraklaga rosanda yenghali aduga hairi masigi larik sidi atai nati rosan mi amada lai changba matamda tanthokna ba leiwa mi amabu narba matamda semna ba hida makhal kaya ge leiwa yauri masi hana hausiko atai di tamatamna toksida asi hairakpada rosanna hoi mama kaisu kaideda mamana si tausi haibado namak jajari asi hairaga maiba tambado makha sathaki asumna numitigi oina amaiba tamba loraba matung rosan mama namak amuk chacharagi haina makhong sokna khoyamlamlaga mayumda lai asumna leptana tamlakpana sahi mari phare haujikti rosan amaiba asingba ma oiri mantra kaya khangle amadi aruba lai phawba tainaba hida kaya semba lai sanaba mi bu leiwana sumduna kaupa makhal kaya ge leiwa hairabada rosan masana masapu ngakpasu phawi aduga masa mathantasu noksari aduga khalli phai ngasidagi ai hekta hawrage asumna khallaga numidang oirakpa ngaikrei asumna ngairakpana numidanggi matam jawrabada rosan maninglomda thuraktuna lai kauba hawraklei maduda laimu ama laktuna mabu kauribagi maram hangi maduda rosanna aina nambu kauribase atai karigi sunati nangna sidage asum satlaga thangnaba khulgi paikhomba haidana nupa ama leibani magi yumda satlaga aki akhang khara pirisu kihan khanghanban natana karisudi tawrunuko asi haiduna laimu adu su chatkhri laimu adu satkibadagi rosal wakhal nungaina mayumda sanglaga amuk hana tumki somdana kamdauri laimu aduna paikhomba yum aduda dung chenba amadi mi kaubagi makhol mayam aduna paikhomba makhoi gi imung punama kari matawno sidi asomna nomotasu tawdabani haina kinaduna mana thokpa tumnari asomna torokpasida paikhomba yamna singnarami masida torokliba si lai sodena oigani मीनबो असोमना अहिंग ngasiदा laklaga torkadaba nati kana nomagi khujin tharang yarom dobo mankhada asomna murum sonduna phamlingai magi phamungi phaglangi nakanda khoro kholaga mingsu tapna nasona korokli paikhomba nang kuireroi adumna hairakpada paikhomba masada akibadi phawi adubu akiba punamak phajillaga mara hai nang karano karigino hingsida migi mayumda tamnari basibo nang kala lakno haina halorpada asomda lairiba laimu aduna aise haiduna nuglaga asom lapthokibagum tawri masidagi makhon karimata tadrabada paikhomba hayengmak amaiba amagi manakta satuna yenghandaba yade khanduna tumkhri somdana paikhomba mama mapana masana asumna kanna lauramlaga tumina leikibasida ngakpasu phawi asumna makhoisu tumki mathangi nongan badani paikhomba philoisinduna magi gari achouba do thaudoraklaga amaiba thiunaba khalli adupu makhoigi leikaidadi amaiba amata leiti nahanwai ama leirami adubu amaiba sasinnaba oirambadagi mayamna khanglakpadagi kanamatana ningsingkhidre asomna khallingai wakhallama khangning ningsinglai nahanmu rosanna ingonda hairambadu moige lekaida amaiba ahiba ma lei adubu ma haujiti mi yengdre ahal loibadagi hairambadu madu yimutaba yare asomna khangning ningsinglai aduga khalli ai hauji mag rosan noida sittaba yade aduga maga punna amaiba aduda yengbiro hairage yadrabasu namdura yenghange asi khanduna paikhomadu rosan hoigi mayum tamna gari ado thori rosan gi mayum jawri aduga mana rosan ai paikhomane amda tholo asumna kauki paikhomana khanglak lakpasida rosan masada pakhalai mabu atupa amaiba ka tanaraga aina thakibadu khangkhraba jala haina
murum murum solaga mapan da thori aduga hairi paikhomba kaidore itha thajadana ngasi lai basidi lo ka khalo aduga wari sanasi asi haina kausilaga phamhalli aduga Roshan na hangli kaidoba yoroge paikhomba kainu itha thajadana ai gisida lai basibo asi hairakpada paikhomba na itaw Roshan ai si itaw da kainumata haijage dan lakpani nahanu itaw na amaiba ama nui lekai da lai haidana magi maming dubu o amaiba danan joi haiba asomna paikhomba na hairakpada Roshan khangli mana ngarang thakiba lai adugini haibasi asomna khallaga hairi paikhomba kaigino nangna amaiba danan joi hangli phadi haida halakpada paikhomba na as ngarang do aigi yumda yamna thajadaba thodok ama ahinga to ibani ngahan khai to basunati ngarang do ahinga dudane lore lai amna karino khangdi lawraga senba aduga amuksu kappa amuk phaglangda khotpa asigumba kaya toribani mita asiya haina paikhomba na hairakpada Roshan wakhal haiphet khallaga hari adu ita adu khaktang torambro atai di kaimta taramdabro ita haina hangli asomna halakpada paikhomba na adu de nate de ita yamna ngakpa amana mana aigi nakangi phaglang adu dagi yamna tapna paikhomba nangi matam lorabani haina hairakpada aina nang kararo haina hangbada mana aise hairaga nulamaga chatkre adudagi di aisu amaiba ama yingange na khanbadagi nangina nakta laklibasini nangna su hena khanglibaduni aikhoi lekaidadi amaiba mata su leitrabani na nangna hairambado ningsinlaktana nangi sida laklibasini asomna hairakpada Roshan na o itaw nangi sidi ngarang laila ambaduda amaiba tanaraka kanana tharakpano kari maramgino haibadu khaningbagini ne haina hairakpada paikhomba na masa ado harabogum mani itaw mani adugini itaw ado itaw di yamna bu khangbiri ne asomna hainari ngai Roshan na makha tarai ado ma di ahal lore haiduna mi karamata yingdrabani mana yingbiyu yaraktoi mandeda paikhomba asi haina hairakpada paikhomba na Roshan yagera yaroigera amuktadi hanglusi yare fare yadre fare asi haina ani do hainaraba matung makoi ani punna amaiba dananjoi gi manakta lai amaiba dananjoi masa adu ison sona mangonda tumami amaiba dananjoi da ikai khumnaba thogolun utuna Roshan na amaiba dananjoi bu ikai khumnaba utli amaiba dananjoi yamna kanna solmade nati adubu Roshan na hairi masi aigi marupni magi mayumda layama lai akiya khang kaya tawri na haiduna wasaga amukta tanajagi haiduna lakcharibani mama asi haina Roshan na hairakpada amaiba dananjoi yamna tapna Roshan nang nasu hena khanglibaduni nang mamadi akhal suwaire kuire mi yengbasu tokpa asi haina hairakpada paikhomba na inung nungaiti amaiba dananjoi na mabu yengbibi yabani adubu Roshan na ingit tawduna lai ado mana thabani haibagi mawong tawbadigi mana yengba ngamlaroi haibani asomna amaiba dananjoi na yamna laina yengba ngamlaroi hairakpa sida paikhomba na oza ai ozagi khung paijadi amuktadi yengbiyo natrabadi horen su torani tumpham chaphamga amatta khanglaroi tan saradi mana amuk chilaga mi pukhrabadi yamna nungairoi oza amukta yengbiyo ne asomna haiduna makhut lunari matam masida Roshan na wakhal ngehak tawduna hairi phare paikhomba nangido hayeng ayu amukanga na sigi matam masida ne yumda lao aduga na yengo aigi mamada sune phajana haigi asi haina haraklaga amaiba dananjoi da on sinduna hoi haikho haibagi matagum amukasu ingit torokpada amaiba dananjoi na bhab tabadagi khumlai phare ibungo nangido hayeng lao hayeng torosiko aidi ibungo Roshan na pu harabati hekta yaida asi harakpada paikhomba yamna harauki amadi sel kaya puthoroktuna amaiba dananjoi da katli amadi thabaktu yahanbi haiduna Roshan dasu sel khara piramlaga ai chatlage hayeng amuk laklage haramlaga satkhari masiki matung amaiba dananjoi na hari as Roshan nangi haujiki acting dudi nang mamadi pakhat khidana pangkhum da khum khrabani asomna hari
aduga muksu hai ngai kho kai ginu nang na isi mi yeng trabani aduga mabu aina yengni hai krisina kamdori bajano asi haduna halakpada rosanna tapna mama hojiki imana batuni aina hat kadori basi aduna hayeng manane mamagi sida laktori ba se mamana ne yengdo bunati put amakhak pi gadabani asi haina rosanna laina hairakpada amay dhananjoina adudi kari pono ha rosan asi haina hanglakpada rosanna mama matamamada ingonda aruba laimu ama lei madugi laimu do mana pamjaba katlaga leiwa sonduna kauthoklabadi tholakani aduga mabu koksinduna put amada yomduna thamlaga nungsidaba mi amagi yumgi yana khada phumbada sodana awaba tagani siba naba thokadoribani uja hariba laimu ado hauji su khaw amada yumsilaga thamlakhibani hariba laimu aduni aina ngarang thakiba laimu ado aduna mama hariba laimu ado sigi mayomsi mama laimu ado sida yawrabani asi haraga pirakpaduta abayba dhananjoina inga ngakna nangdi yamna khangna hauji hekta purak ledana fare piraklo haina lawsinki masidagi rosansu aisu chatlage mamana phanaba sinkro haiduna chatkhri asumna asum haukibana mathangi nongal badani paikhomba nganna haugatuna rosanna hairamba amayba dhananjoigi mayumda asum thorokpana mayumado jawri aduga mana amayba dhananjoibu kor'i madu tabada amayba dhananjoidu mapanda thoraklaga haima nang laklabra leiramu haidun imunga sankhi paikhomba ingakngakna yengaga lehoi asumda leiringai amayba dhananjoina mayomado puthuraklaga paikhomba pikhi sese sigi mayomsi nangna sunghang hangdoklaga yengpa yade ko masi nangna yum hek jawbaga nangi yumgi yana khada phumu arodagi di lai kaya lakrabasu changbanga maroidabanida haina thajanki masidagi paikhomba sel kaya piramduna ikai khumnaba ulamduna chatkhi mayum yore paikhomba moigi yana khada yopak ama paiduna leibak tawba holoklami tawba loiraga mana ngasai porakpa khaw adupu hapsillaga amuk leibak phumjinki paikhomba amaibana pirakpa mayom mato phumjillaba matung numidangdani paikhomba gi mama chakhumda yamna kanna lawramlaga tumina leikhi matawasida paikhomba gi mayamba mapa chensinki makoina chensinkhiba asida mahaksu chenseli asumna mana chensinbada uri mamana mamit ado ngorong ongkhalaga koyeng yenglaga leibado masida paikhomba kharadi hainadi adubu kari tawni magi apokpi mamana adumna magi mamangda tawrabadudadi masu chensinduna yengi aduga mahagna ima haiduna mamabu kanna kawi adubu magi mamadi gyan taba kauba leiti choron paron pangangda ngangbadagi paikhomba gi mapana siri yararoi khangbadagi isasa noi namase sinaramu ai amaiba amta korokhige haramlaga paikhomba gi mapa maiba kauba chatkhi adubu angakpani ngasaidagi mamit ngorong khatlamba mamana khanghaudana satlauna onsillaga yenglakpada paikhomba do ima haiduna khangi adubu mayambasu leibanina karisu kibadi phawdi adubu mamana choron paron maron khoitak tauna asumna hairi paikhomba nang chatningbra nang ada chatningbro asumna mamana hairakpada paikhomba na hairi kaino ima nachabu kaida chalu haibno asumna amu haibada mama do karimata khumlaktei masidagi paikhomba na khanjai karino ngasai amaibana di laitin changbang ngamdunaba khaw mayom ama pirak khabani aina phungkhibadai karino toribasiwo gyan menga tajada asumna murum sonduna mako khotpadu ubada mayambana hairi karino paikhomba ima si phawne nangbo adomda nathanta nang toribadubu kaino ngaw toriba kaino nangbo masi harakpada paikhomba yamna sauna khanghaudana masak adu olaga hey nang krano nang na ingon nang ibadubu karino nang ngasi haturo manaw nipa paikhomba adumna hairakpadu dadi mayambado khangsaw saroktuna hairi hey nang gi simi usi tribaidro nayamba amada karamba wangang sangang ngangani sukhangdaba madunga nganabro nang na sahi super larik tamidubo
asumna hairakpada paikhombana amuk khumlai yare yare tokpiro asi haiduna makha taraktri matam asida magi mayambadi sauningbuna loirabani adubu magi manau nupana asumna karimnaraga wanganglakpa asidadi phuba phawba phuningki adubu mikup asidadi mamasu asumna tawraga leibasida yararoi khanduna manabidana mamabu yengduna phatharaga leiki mikup asida paikhombadu kanagumba mi amana sumkhibagum tawbagi mawong tawri maram masinani mahana magi mayambada hairodaba wa kaya hairakkhibadu asumna leiringai mapasu lakli mapana kadaidagi amaiba masaksu khangdaba ama puraga lai paaikhomba amaiba adu ubada ithak thakana yengi amaiba aduna changlakpada asumna paaikhomba gi mamana lebakta taraga mamit ado nguru ngona korokor otuna leirambadu ubada masada khara kiba phawi makhoi gi laibak hena thiribadi mapana poraklibani haiduna porakliba amaiba ado karimata khangdaba chumnagi phong naba kokchikpa khaktam yengba haiba amaibani adubu mana aidi loine yengba hai haibadagi paaikhomba mapana mabu porakpani maramasnani mahakna paaikhomba mamana taromliba matawasi ubada pakhatliba se adubu mana khangba saduna hairi ibungo isin khujai asengba matang poru asumna amaiba aduna hairakpaduda paaikhomba mapana yamna thuna chatlaga isin khujai ama kalli aduga amaiba aduda pi asumna mana pirakliba isin khujai ado pirakpada amaiba aduna loksinduna lebakta thamduna murum murum khara sonduna tawi aduga asumna hairi nakhoi kanamta langunu ko hairaga amuk makha tana lai sonki aduga asumna hairki ibungo nangi nupidu senge toroklabadi nangna phagadabani ko asumna hairamaga amuk makha sonki aduga mamit tapna pangthorakpada tan chanana paaikhomba mama ado senge torokpada mukhoi ahumna phaki mikup asida paaikhomba mapana khanki o haidi haibijani aina porokliba maibasi haina khali masi maha khaktana khanbasu nati paaikhomba mayambasu khalibani adubu amaibana tawribado tumina yengi amaiba aduna magi bektagi taren khara puthoraklaga yamna haiba saduna isingda luplaga mantra khara sonjinnaraga paaikhomba mamada kalli aduga asumna hangi hai kayo nangna migi imung asida awana piribadi aduga imomoibi asida karigi sabi chakthing piribano haru asi haiduna pangkanda kalli adubu mana adumna kallabasu paaikhomba mamado karimta haidi mana thokpa murum murum sonduna kuyeng yenglaga lei amaiba asingba amana lewa mantra solaba ising aduda taren pumphaina luplaga kanbadadi paaikhomba mamado saithing phangadabani adubu mantra su sondaba lewa mantra amata haitaba mana hai haiduna yenglibani masida amaiba asina pangkanda kanbadagi ngasaidagi tumina leiramba paaikhomba mamado wa sat nganglai hai amaiba nang siningdrabadi yamathunune nan phamda hanjakho natrabadi na nang na thoi choidana manglani ai khangi nang sasinaba amaibani haiba kariso hitaba nangna amaiba ka saradana asomda hairakpada amaiba ado punga ngakri aduga pasu pakhalai maramdi mana tauba aronba thapak punamak nupi asina hairakpasida masidagi mana hairi ibungo nangi nupisi kainoma tawrene maron samadaba wa pangangda ngangini hai adumna amaiba adunna wale thoktuna khumi aduga makha tara karigumba khara khangba saduna murum murum amuk sonduna laikri adunna mana sonba sida paaikhomba mama adudi lai asengbagi sanglibanina mana adumna tawribato sauninglapadagi khongpakna sapsana maiba adugi maraibakta kaurkhi asumna kaurakpada amaiba ado longna haithaduna is karilano sidi haiduna makokto paiduna nanjai masidigi mana khanjai kanati ai khudong thiba tadringa sida yumda chalodaba yade asi khanduna hari ibungo masidi ai yema ngamlaroi atopa ma yenganbiro yamna lure he laise kainoma tawi asumna tawbadi amukta phawba thingdarakri asi hairamlaga mathanta pangangda nganglaga chatkri masiragi makhoi mapa masa matha sabna loiri asumna leiringai magi nupi su law khongba horakle asumna torokpada phanaba ngamlaktri
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯏꯟꯊꯨꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯥꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯠꯂꯒ ꯄꯪꯀꯟꯗ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯐ-ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ngасai ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯐꯨꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯃꯊꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯥꯞꯃꯦꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯪꯒꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯪ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯎ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ
असमना पुलप हलकलंबदगी अममम मागे युम यौरे हाइदुना लोइना लेहौरी हौजिक जोरिस मथंत ngairi माना हलकपदा नुपा अमना थत्तुना माबु खामखी अदुमना हेक तौबगा महक वखल अमद तावबुगुम तावदुना माबु कोइपु पुबा हरकलै अदुगा उवा ngakta leiba mafam amada poraktuna mabu miha thina hatki hauzik siriba nupa asini ngasai mangi wari tamkhiba aibu masak khangdaba mi amana koipu puraga uwa ngakta leiba mafam amada mana aibu hali haina tamkhiba nupa aduni somda mamanaba ataidi mayum joroduna leinari matam masida mamanaba amana phamungda phamlaga isai taringai magi nakan gi phaglangda khoro khotpagi makhol lama tabada माना साउना दो खंगले लेथदुना ताई असमने हेक मुथलगा ताबददी करिमता तौदी मसिदगी माना अमुक इसैया दो लेखलगा ताबदना अमुक हेक्ता खरो खोलई असम तरकपसिदा महा कीना तुमखी माना तुंबदा सोइदुना मखुट अदो थबाकता थमदुना तुमखी मसिदगी मागी मंगदा अकीबा मंग अमा मंगदुना हुमांगना पी कादुना अहिंग अदुदा मागीसु मंगलाकनदुना अरोइबो विकुप ओइखी सोंदना कमदौरी ममानबा अमना टीवी येंगलिंगै माना फमलिबा सोफा अदुगे तुंगदा कनानो अमा लेपिबा दो ममितना हाइफेट चेप्थदुना येंगी अदुबु कनासो लेरमद्रै मदुदेगी महा किरकपदगी माना तुंगलोमदा सप्लाउनो ओंथोकलगा येंगरुबता अकीबा फंगलबा पाइखोंबगी सक्तमना ई तैरबा मायादो उबदा मा मिहुनगा अमता यावद्रै माना लाउके हेक तौबगा लाइमु अदुना सोंगसिलक्तना नमसिंदुना वा ngang थोखंदना हाटकी अदुमना मखोय अहुम लोइख्रे हौजिक्ति अमखक्ता मंगाइरी अमदुना कमदौरी सोमदा माना फमुंगदा तुमलिंगै मपानदा मखोयगे कका बोइनावना करोक्लिबा अदु ताबदा होय हांगे कका लेरमो हाइदुना लाउदुना थोरक्लगा थोंग हांगी मसिदा कका बोइनावना हाय तोंबा नंगना दोमचादो हौजिक कैनुमा तहोरे अमदा थुना चलुसि लाउ हाइदुना हाइरई तोंबना होय कका आई फी अमता लुसिलुखिगे ngah ngaibiram haramlaga sangkhi adumna mana phi sisilga tholoklaga kakala ochalasi haiduna chakhi adumna asum chakpada mayamna chana daba khara songa mafam mama lei masida magi kakana karimata haidabida asum chakpaduda tombana kainu kaka sidi mini chana daba mayamna hainabi mafam duni ai chapangamur kaka asuk thingaba matam sidabu asi haina hairakpada kaka binoito yamna kiraba saktam amata olaktuna sungsillaklaga makhorida siktuna tadli aduga magisu mikup asida aroiba hoikhi asomna ahinga simaktada makhoi mamanaba marido pulap sikhi makhoi mari sibagi pau tabada rosan haraubagi mapa laitri asomna rosan su magi tawgataba thabak loirabanina ai mai pakle laman khumbal loire haiduna kanna lawi asomna masu matamgi matung inna migi ana layingda layingba kaya satuna nungaina mayamna khangbiba amaiba ama oikhi aduga singer poring nganbasu paikhomba hoigi kangbuna laikidaba sida ngakpasu phawi karamno ne paikhomba moigi imung munung pulap siriba sibo aduga mana siriba matung magi mamannaba singsu pulap sikhiba as phareda kari kananaba mana tobuna mana phangjaba aidun karibu haruni asumna mathanta solaga haraubasu phawi adumna singer poring nganbasu manipurdagi hena phawduna mayamna mabu nomugi khangbibe helakpana mayamna mabu isai mafam khodimak kaurami adumna masu nungaina ayat apan jauduna mayamgi seba tauki wariyasi matang sida loisinjari wariyasida sukhiba lamkiba wahiwata yaurabasu tabiriba singna pukchal sauna ngakpigani mayam boroi bada amukka hanna khurumjari